Tingi na gabiti ya sahabu. Manyika Family M Africa Tanzania moja. Lochiningela hange na mabo jumbeka mwankoli mwa Egeleka kisho Enagalagwa kutulambina na kugongola bandu Elelo na lelo ngalongela uganga bonsalaba Enani achimeri bonsalaba hulu kombola Yochini chamja hange na lebo mzela Ningela kana mabo jumbeka mwankoli mwa shidete Omnenya sowe anendo Aina shalehe ya Mondesta Ini yo namba ya mwa teacher Litanorwe yo mwana Mariko Nari awo kande Onda hije na ngongoli mwa gatandolese Ahojaga abantu mbali mbali Olo dale haya hawelelo Minge babu koyebona Bibina misoke koyo kusanga ulendile wigashije Olole mola hawelelo Minge babu koyebona Bibina misoke koyo kusanga ulendile wigashije Etolo shama yanga Shawo bino batukubane Etolo shama wahazo Shawo bino ahalekaya Enita nagari ochite malenga Ombina nendarirweka ya mami hayo Ega ngwangori mwana shitete Mnanya sobe huyaga nilomela Yochika ole malenga Nitegele chake berita tuke yembe Ungoli mwana chiteto Kukeshi wa mwanda saka nilomela Yochika ole malenga Nitegele chake berita tuke yembe Togobokela heri muyane Shule nasomela bokande Togobokela heri muyane Shule nasomela gabokande 2004 Shule ya msingi Kanumala 2004 Shule ya msingi Kanumala Masomo baba na kafaulu Nokiunga na masomo katoni Bosco Mayo mwana masanja Huwewe hongwa nisale ongwangoli mwa Uledi tegele kagete hene mayo jisumba Pagakebele tatumaya mabitoka na mkioko Masomo gadoni Bosco Akasomela Kaumala Masomo gadoni Bosco Akasomela Kaumala Akachatabola Okiendeleza na masomo kange Akachatabola boizi Okiendeleza na masomo kange Masomo gaidi bahanzi Nagene baba ufauru Masomo gaidi bahanzi Nagene baba ufauru Itahulele jalele panda Oyo mpaka Morogoro Arijiendeleza na masomo ya chuo kikuu Sokoine Arijiendeleza na masomo ya chuo kikuu Sokoine Ngolimwa osomela kabotalamu Po mifuko Ngolimwa osomela kabotalamu Po mifuko Masomo kakwo ngolimwa Ofauru Itaji campus ngolimwa Amasada Makulu osada ngolimwa Aleoluha Baba msehe jidete mwanandasa Wizokolo jirike Uleni tegele kajisumba gete nkwingwe hene Uwewe baba huma tunda wangoliwa Otawi kaka baba ujikona lemi Ugunye jaga mamango ngoliwa Uwango na mingwa oshika Uye kuwa mkelekele kuchoba kamhola Enani ajimerirwe hemipangwe kabela gamle mola mola Ungoli mwega mwihenda nyewelelwa Taleo soma Mayo shidala hagasade ngumbehelo fula Ungoli mwana shidete Ungoli mwega mwihenda nyewelelwa Taleo soma Secondary Mayo shidala hagasade ngumbehelo fula Okoya no yo shidete Wanandasa
koyanoyo shidete koyonga nyamba manga mwizo kole chirike olilaga ubaba oteka shidete naria shangwa na nyonene Mungu na mbele jage yale yala kumbele na tatwa holilingele lisada yale yala kumbele na tatwa holilingele lisada eke Mungu aleo onoka olujage kokeko eke Mungu aleo onoka olujage kokeko koshigelela kumbele na sabonge kolono se uramurwa koshigelela kumbele na sabonge kolono se uramurwa ekabiza bazuri botale sana ndani ya familia yose banegene bole ko pena bale hangwa kweji obabushide tungo na gisenza opanga abana bakwa bafile kule mama wabo mnyasobe yanendo kule mayo mwana maganga huyo ubalela banegene kolingwa samana mawaso shipinti ale secondary okanoka na ngolingwa kandi akosata amagolo azungukile nwe jadi kolucha yayo ngolingwa ekeshiko nyinge jitindirwe romo bano bahaya hawelelo shiko nyinge jitindirwe romo bano bahaya hawelelo chalo shiko bale nansomba ngwiye oema mwana wofuma dio shiko bale nansomba ngwiye oema mwana wofuma dio na omwela bebe mwana shitete toyombela ke kuno mwarweyo ile kuidala salia woganga bonsala bakaleko mafunzo ogojo solebele tatonsomba ngwichane heko kwa mbeleja nayo biza chanzo muboganga ngoli mwaka bontoka yo biza chanzo boganga bonsala bakabontoka ahori ashilele tarasa oncho bomwali mubohoya na wandya kutumila nsalaba mpaka lelo ngoli mwaka ohola eyo naliyomba kayangana nene na tochoba galina naliyomba gete mibono bantu amegenga nongoli ngole oyangana gete sada yakwe ya makulu yale mageto gupila nauga gakurwa na mwarimu aritano rweyo mwana Mariko aritalo ya majengo ugole nsabio nuko nagamana gofunya membo gansalaba nalengesha sana ale hoya hidarwa dabahadishaga ubebologe keo kwa magetele mele zogo mwarweyo mwana Mariko ohola ale na shugulani nale sana ungoli mwana shidete mwakangi magetale somela uganga bonsalaba hamwarweyo mwana Mariko obaha magete numayo mwana Lumba pamoja no mwana Shitongolo bandi mankono jisomba jagina komayo moyo gono mgoria na basese mayo mwana Shigela natogwe bamayo shilala bapena ole homayo wikonda no shiteto mwana Gisenza swaga jaga botongi erio china dike wokaga siru pande kwa shido wana lolo igipimo cha hakiri lolo pande kwa shido igipimo cha hakiri lolo lengosha paswaga igipimo cha hakiri bomba kola ka mashine ya nendo iliseu uchaje na gohonoka ya mwangori wa mwana Shidete ina chaka ya
wonsalaba wishe chakatojaga na kuja mwana wa suguma dero furahisha milimo ana mhala vigongoli mlehe namubone baba sengo mwana makongo abele zoko no babo mwendago halale no babo msongo na rokodonga arena namba ya kienyeji kwani bakashoka golodahiwa ugulemva leo shigingi lyabo chama no babo misengi mwana kwangura jana tumwebela bati kolo migongo lye mhondo dojigwe nayo wana maduka no mayo wana kanzungu geshaga no mayo wana kuya mahoja nzengo baleho habale tumanumda nabagishe nabazinaye bamwangorimwa witanage utodine serina numonika nunduru na dungwe ba pamoja nusado nunkamba amwana shidekabe nabo utenja mashauri pamoja nugomba nkengwa na moshi nkengwa akayontola kampani kipindi alego masomo akayontomela hela kipindi alesomela uganga wonsalaba nagongesha na babake mkubwa alitano wohoro wanandasa naliawakande arena miladi mingedoho nani anjimerirwe mamashine galihoga gukera nyagewokande na manumba mingedoho nitamsalimia na Daudi Ngombengeni pamoja na Jaji Mwana Kasomi haote ni baba zake na Ngolimwa na lemo na nomayo mwana Gasungwi ni mama mzazi mkubwa wa Ngolimwa Kelemendi jidaka nene nusumbalo ule wanagine heshalehe ya wano wa mjomba wako anga gemano na leba wana nabahemba wa Ngolimwa kuru nkariwisha gonzwalele wenga hende hawa mwanasi nundala na wanangado na mwabenda nonanja kazungu no sereke ukurwa anangwa bendabe nabo masarwa kutoka Tabora Igagara namba 6 nunguna Paulo pamoja na wanankerejiwa anangwa mande ya Gahama ineo he namba ya Ngwangoli wana shidete bahembago badahaga shida mbali mbali apunda bazinaye bamushibyarerwe abona bageshe masaro jisena no jiraramo na maganga geshaga no Paulo buhuru pamoja nule na dijidete na gondo jidete dewa hama andoto seni aleho no fumba nzungu na ngame anyala kitababu leho wewole ntoji omaripu no Mikaeli na ngame ugomora sura pamoja no kayo mwana Daudi niwe kamle bakoloye ba Ngolimwa wapi mashangazi zake na Ngolimwa kamba unandasa no Meja Gasomi pamoja nuna nalo sananga no Maria mwana Juma na bahame na bamayo ba Ngolimwa nalimo no mayo mwana Rutema no mwana Musa pamoja nuna Matiasi no mayo mwana Rukanda akagago kwega Ngolimwa na dokiberaga jisenza mwana jirike na gogesha sana ole no njikolo wako mwana Nyanda ale habanwani ya ba Ngolimwa nanga mboge mbajidesheni pamoja na ukosi mwana wa tata Nuja selugimya Nunyanda kutoka Buhingo na Ngeshe Nukuwalo Sangeja ni katibu wa Yanga ya Bukande Witanega Habisilo Bada Nulogi Honya Ariga Nankem na Nyasowe Ale no Hamisi Hango mwana Chebu Wanwani ya ba Ngolimwa no shato wana nyama ya ng'ombe gongesha sana no ufiri mwana Ndasa pamoja no dotu mwana Ndasa no kanda mwana Shimbi no kanda hango mwana Mahiri abe na babo bifa ba Ngolimwa
kumwebela no mama shibyala mayokwe alitano mwana lyala kwenga nyankende. Salamu tiko shikila sana mayo. Salamu tiki shikila gete nonyeshi omwana Ramazani omnaga gongwa uwewe baba hodolo gukaralila hotale obuganga bonsala be Tanzania gukarali jage baba na miswabili tuli bako abansalaba tugaga atola ele mayo mwana nkome agogesha sana mayo mitaro ya majengo wajikomona Simoni wenga hambe ababa tegogesha sana yosala mwana dalali enga masana bebe nkome na kimanda kulina begogesha sana kasabuna nyelele kwenda hali ya giti tego hamela sana Samueli mwana Mariko wenga lyabo kande abashijanyemba nali agiti na begogesha sana nigesha daga no babo Mariko mwana Malashi omna lyabo kande ya majengo nalengesha nagonka mano Jerumani omna mwakweji no mashinde kelolo mashinde kemona misembe uno omna lyagiti bena babo bamwari buba buganga bonsalaba obakari bishigegete ungori mwana shigete sugumo Eria pole pole Mwitana gerio chimwana kundi